الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat Desa Tibu Tangkok. Yang tiang hormati juga pengurus Muslimat Fatayat Pondok Pesantren Al-Mannan Bagiqnyaka. Yang juga tiang hormati pengurus TK Syifatus Sibyan Al-Mannan Tibu Tangkok, Bapak Ibu, kaum muslimin, muslimat, jamaah Fatayat Muslimat Pondok Pesantren Al-Mannan Bagiqnyaka, semuanya hafizakumullahu jami'an. Mudah-mudahan kita senantiasa terus dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kebaikan. Alhamdulillah, ta bersyukur uleqna timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat, nikmat, nikmat siq terus sadiqna ita leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nikmat idup, nikmat kesempatan, nikmat kesehatan, nikmat luang waktu siq terus sadiqna ita leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga alhamdulillah mauq ita terus istiqomah melaksanakan salah satu kegiatan rutinitas yang diadakan Pondok Pesantren Al-Mannan Bagiqnyaka, yakni pengajian muslimat sebulan sekali. Alhamdulillah, mudah-mudahan ta tetep terus pada istiqomah. Kedua kalina, solawat dait salamta uleqna timpaq junjunganta, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli wa sallim wa barik alaih." Para hadirin jamaah muslimat Fatayat Pondok Pesantren Al-Mannan Bagiqnyaka. Nah, terus ta bersyukur timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama masih sadiqna ita nikmat sehat leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq nikmat sehat ni, lebih sembalun deh. Hah? Sama pengerti ya. Insyaallah ngerti ya, pada-pada bongkot soalnya deh. Nikmat sehat ni, ibu-ibu, rasayangna luar biasana nikmat sehat nu ketika ta sakit. Laguq kenanta diriqta gin ta tetep sehat doang. Wah ta sehat, wah ta sakit, wah ta idup, wah ta mati, karena piaq leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nu berpasang-pasang-pasangan. Nah, karena nolah ya sebelum ta sakit, ya ta berusaha jaga waktu sehat, sehat ta. Sebelum ta mati, ta jaga, ta siap-siap, ta waspada, sapung ta pada idup. Karena idup ta ni, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ta bareng-bareng deh, ta muzakarah, saling nasihatin, tiang jaq masih bajang tadi deh. Sebenarnya ipe nasihatin itu ya. Laguq ta bareng-bareng belajar, mudah-mudahan selapuqanta jemaq pada selamet di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idup tani para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngidupang nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus gin tamatin dah. Araq kira-kira ite gen kekel idup ke, Bu-ibu? Ndaraq. Araq awalna kehidupan ta, araq akhirna. Wah ciptaang ite leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentuna araq tujuan tecipta. Apan tujuan tecipta leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sebagaimana firman-Na di dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Yaq kuciptaang jin kanca manusia nu kecuali anteqna beribadah timpaq Deside Allah. Dalam tafsir lain, lima'rifatillah, anteq kita kenal timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq mun pengenalan tu ilmu berkenaan dengan pengenalan ta timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ilmu usul atau ilmu tasawuf nu jaq, wah, insya Allah, wah kuat na bahasang ite leq guru-guru ta pin pondok deh. Nah, insya Allah, lamun ta kuat dengerang ya ilmu-ilmu tasawuf nu, ilmu-ilmu berkenaan kumbe caran ta anteq ta kenal, ta deket kanca Allah Subhanahu wa Ta'ala nu, para hadirin, insya Allah araq asarna pin dalem diri ta. Araq bekasna pin dalem diri ta. Insya Allah araq gen jari rim ta idup pin dunia nu. Nah, nonolah ya para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Encipta ite leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, gin ta mati, gin ta semati endah. Nah, laguq sebelum ta mati nu, sadiqna ite hiburan siq Deside Allah. Sebelum ta mati, ya, sebelum ta mati, sadiq ite hiburan. Ndeq kita bosen idup leq dunia nu. Mbe hiburan ta idup leq dunia nini? Salah satuna adalah harta benda, keluarga, selapuqanna nono adalah hiburan ta sebelum ta mati. Apa malik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Sesungguhnya harta nu, anak jari nu, selapuqna nu jari ujian ta idup leq dunia nu. Pangkat, tahta, selapuqanna ni jari permainan, jari hiburan ta sebelum ta mati. Nah, laguq ribut nih. Nah, laguq, Ibu-ibu. Tenang, tenang, ya. Nah, laguq, Ibu-ibu. Nah. Laguq biasana, Ibu-ibu, wah tasadiq hiburan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa harta benda, pangkat, jabatan, ya, anak jari, papuq jari, ntanu, girangna minaq ita lupaq timpaq dengan si nyadiq ita nikmat no, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mpoq kadang maraq kanak kodeq ita, kanak kodeq kita, Ibu-ibu, ya. Sadiqna, ya, leq inaq amaqna, permainan, demenna, lupaq ya timpaq inaqna, mangan pun lupaq ya kadang-kadang endah. Meno pun ita idup leq dunia ni, kadang-kadang daging girang dan lupaq, ya, atas sang pemberi nikmat nu, lueqan ita sibuk leq permainan dunia nu. Nah, laguq akan tetapi bukan berarti, ya, bukan berarti ndeq ta kanggo berdunia, silahkan ta berdunia sebanyak-banyak. Ta sugi sebenarne endah nu. Kumbena? Karena sang temele haji, nyempurnayang rukun Islam ta endah macem. Butuh ya karena dunia kepeng benang nu. Nah, laguq kaq sampe dunia ne nyebapang ita lupaq uleqna timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala apapun, ya, fasilitas dunia siq sadiqna ita leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, ta berusaha kerahang ya untuk kehidupan ta jemaq leq akhirat nu. Karena ta idup leq dunia ni, para hadirin, ta idup leq dunia araq semendaq. Semendaq ta idup leq dunia, laguq resikona teramat sangat beleq. Semendaq te idup leq dunia paling 60. Laguq mun na sampai 60 umur te ya. Kumbeqna, karena umur te no rahasiayangna leq Deside Allah. Piran gin ta mate, pin belangan ta mate. Selapuqna rahasian Deside Allah. Tugas ta hanyalah al-isti'dad wal ihtiyat. Berusaha menyiapkan diri menyambut kematian itu dengan berusaha bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta saling ingetang, ya. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, engkah ibu-ibu, bulan apa toq tene? Bulan Agustus, ya. Bulan Agustus. Nah, bulan Agustus ne, ibu-ibu, tene leq bulan Agustus ne langanna negaranta, Negara Kesatuan Republik Indonesia ne merdeka. Tanggal pira, ibu-ibu? Tanggal 17 Agustus 1945. Ah, masa ne lupa ibu-ibu ya. Ne tanggal kemerdekaan. Nah, ialah sebabne ibu-ibu, rubin no kan lueq ite meringetin deh. Araq si apel bendera, araq si gerak jalan, ya. Araq si pawai, macem-macem carane pada meringetin hari kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Akan tetapi, dendeq sampai ta lupa endah secara batin, ya, secara rohani memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia no dengan nelueq leq ta pada bersyukur timpaq Deside Allah. Nelueq siq ta membaca alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nelueq leq ta maca Al-Quran, nelueq leq ta bersolawat timpaq junjunganta Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anteqne seimbang secara zahir kanca secara batin leq ta bersyukur atas nikmat kemerdekaan siq sadiqne ite leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, anteq kita jari hamba siq tao bersyukur tipaq Deside Allah. Lueq lagi taq negara-negara pin Timur Tengah, maraq semeton, maraq saudara seislam, seiman, ta pin Palestina, pin itaq. Kumbe yang guna sembahyang, ndeqna tenang dan semacamna. Laguq ite alhamdulillah, pin Indonesia nine aman ite selapuqte beribadah uleqne timpaq Deside Allah. Nine tesyukurin, ibu-ibu, nikmat luar biasa sadiqne ite leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena no, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, carante bersyukur atas nikmat kemerdekaan nine endah, salah satuna taisiq kemerdekaan ne dengan hal-hal siq bagus, dengan hal-hal siq ndeqne miaq kecewa para pejuang-pejuang bangsante siq laeq no. Laeq para pendiri bangsante, para ulama-ulamate ne, merdekayang negara Republik Indonesia ne ndeqne mudah. Lamun ite engke selo-selo doang. Laeq angkuna merjuangang luar biasa, Bapak Ibu. Korbanangna hartana, jiwana, nyawana demi kemerdekaan, anteq ta pada molah nengka. No, lalu karena loh kemudian para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, taingat jasa-jasa para pahlawan dan ndeqne mudah merdekayang negara Republik Indonesia nine, perjuanganna luar biasa. Terus siq kedua, carante bersyukur atas nikmat kemerdekaan siq sadiqne ite leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, ya. Ta berusaha, ya, bro, pertama berusaha ngisi dengan hal-hal siq bagus. Kemudian siq kedua, doakan, ya, para ulama-ulamata, para pendiri bangsante ne siq wah bersusah payah merjuangang membentuk Negara Kesatuan Republik Indonesia ne, Sehingga alhamdulillah nengka karing ta nikmatin ya doang luar biasa aman ta nikmat ta pada beribadah timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ne caran ta bersyukur atas nikmat kemerdekaan siq sadiq ne ita leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala salah satuna. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenang. Nah, terutama ibu-ibu, nah, fokus, fokus. Terutama ibu-ibu, tasyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, idup ita leq negara Indonesia. Negara Indonesia nini negara luar biasa, bangga ta bangga idup leq Indonesia. Tanaqna subur Indonesia ni. Apa ndeqna milih idup leq Indonesia? Stroberi ntalet ta idup. Nah, apa endah? Jagung ntalet ta idup, terung ntalet ta idup, korma milih idup leq Indonesia. Lempin Timur Tengah jaq sang sekatan tendit stroberi tunu kan? Lolona dulu kan sang buaqna jaq araq tunu kan? Nah, ninilah luar biasana negaranta negara Republik Indonesia. Endah negaranta Indonesia nini aman ya luar biasa. Ibadah ita walaupun ita pin Indonesia ni ata Islam doang. Araq non muslim, araq dengan apa nano, dengan Hindu, Buddha, kanca dengan Konghucu, macem-macem agama. Laguq mele ita idup berdampingan, yaq ta wah saling ganggu. Araq saling ganggu, laguq anang ngoneq laloq, becatna redam, becatna terselesaikan. Ni luar biasana negaranta Indonesia. Lamun pin Timur Tengah sang sekat, ibu-ibu temau maraq pengajian mute bebasna dan semacamna, naraq izin dan semacamna, ayai mele. Laguq ita pin Indonesia, pin Indonesia ni jaq luar biasa ya. Nene luar biasana salah satuna negaranta negara Republik Indonesia ni. Nah, kumbena ya, kumbena negaranta ni ibu-ibu aman santausa maraq beruno, walaupun ndeqna Islam doang tini, karena para ulama-ulamata siq laeq nu, ilmuna nu luar biasa. Ilmuna nu sangat mendalam, ilmuna nu sangat meluas luar biasa. Nah, sehingga Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bekas keilmuan dari para ulama-ulama pendiri bangsa ente laeq, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasbullah, dan kiai-kiai ente siq luar biasa nu, sehingga Islam ni pin Nusantara becatna tersebar tanpa araq peperangan, tanpa pertumpahan darah. Ni luar biasana. Kumbekna? Karena nyebarang Islam para ulama-ulamata siq laeq nu ngadu akhlakul karimah. Islam siq mbekekna nu Islam siq rahmatan lil alamin. Islam siq ndeqna musuhin budaya, laguq sempurnayangna budaya nu. Sesuai kaidah usul fikih no, al-muhafazatu ala qadimis soleh wal akhdhu bil jadidil aslah. Jari budayanta pin Nusantara siq bagus sebelumna dateng Islam nu. Nah, nini ngerepangna ya ndeqna sedaq ia Islam nu. Bahkan sempurnayangna ya. Nah, nini luar biasana tata cara dakwahna Wali Songo, dakwahna ulama-ulamata siq laeq nu, sehingga Islam ni pin Nusantara becatna tersebar. Ndeqna ngadu peperangan dan semacamna. Laguq nengka ita kebanyakan para hadirin, ya, kebanyakan nengka ita girangta gerak-gerak. Kenanta kena salaq doang ajaran-ajaran ulama-ulamata leq siq laeq nu. Padahal ulama-ulamata siq laeq nu, Islamna nu bukan hanya na mengkaji Islam secara tekstual. Ya, nah, hanya maca Al-Quran, hadis doang. Laguq dalemin na maknana, pahamin na maknana, sampai kontekstual, sampai komprehensif, arna leqna mahamin ajaran Islam no. Sehingga ninilah ya miaq Islam tapi Nusantara nini luar biasa. Islam harmonis ya kanca dengan ya na Islam pun, jangankan na pada Islam. Ya na Islam pun nono mele ya bareng, mele ya sai majuang bareng-bareng rawat Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nah, laguq kadang-kadang ita nini endah nyekolahang anak jari ita dan semacamna. Timpaq ribet ni. Timpaq itu, timpaq ta ya. Timpaq Timur Tengah dan semacamna. Laguq biasana girangna uleq jauq budayana, ndeqna jauq ilmuna. Nah, sehingga penting gati ta pada nuntut ilmu, dendeq ta sampai bosen-bosen nuntut ilmu. Karena ilmu ntane, ibu-ibu, ilmu ntane sekediq ndaraq apa-apana dibanding dengan ilmun Deside Allah. "Lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfad kalimatu rabbi, walau ji'na bimithlihi madada." Kan. Apa artina? Ilmun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nu, seandena tatulis ya, takumpulang air laut nu sebagai tinta, pepohonan nu sebagai jari pen na, jari atum na, ndeqna gen bue ilmun Deside Allah. Saking lueqna ilmun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nu, dendeq sampai ta merasa ilmu ta wah cukup. Dendeq sampai ta merasa ilmu ta wah lueq, terus ta pada berprinsip leq dalem aten ta fakir terhadap ilmu. Karena kuat tengendeng timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem setiap sembahyang ta, apa kata? Ihdinas siratal mustaqim. Apa artina? Ya Allah, tunjukkan saya jalan yang lurus. Atau ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Laguq kadang-kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala nyadeq ita jalan siq lurus no, lain-lain langanna. Kadang-kadang empunta si kodeq no madaq ita. Apuq, dendeq sampai tanuturang, dendeq sampai tabegosip, ndeq takanggung, katna madaq ita. Laguq apa kata? Eh, kanak ni motek madaq ita kata. Padahal ia doang pengendeng ta ihdinas siratal mustaqim. Laguq entolaq ta kebenaran, entolaq ta jalan siq lurus no, kadang-kadang ndeq ta sengaja, laguq biasana. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala nyadeq ita jalan kebenaran no, ndeq ta sangka-sangka ya kadang-kadang, ibu-ibu ya. Nah, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ta kembali anteq ta bangga ita negara ta Indonesia ya. Islam ta leq Indonesia ni bengaqang na ya leq dengan luar negeri. Ibu-ibu, perhatian ibu-ibu. Islam ta leq Nusantara ni, maraq ni cara ente ngene-ngene ya. Ngaji-ngaji, bareh tatkala ta begawean-begawean dan semacamna nu. Nyeimbangang dunia akhirat nu, aman, tentram, santausa ita tene, nene bengaqang na ya leq dengan luar negeri. Kumbe napoq na bengaq? Karena bayangkan, Islam ta leq Nusantara ni Islam siq terbesar leq dunia. Paling lueq dengan Islam no leq Indonesia. Leq Indonesia ni dengan Islam paling lueq na leq Indonesia ni. Walaupun agamana araq si Islam maraq angkat si ngoneq, araq si Hindu dan semacamna, laguq si paling lueq dengan Islam leq Nusantara. Nah, laguq walaupun na lueq, ibu-ibu, agama, suku, bangsa ente pin Nusantara ni, laguq tetep ita pada berdampingan, tetep ita bareng-bareng jaga rawat negara Indonesia ni. Nini miaq dengan luar negeri no takjub ngitaq luar biasana dengan Indonesia. No, pin Timur Tengah pada Islam na, ibu-ibu. Laguq gara-gara masalah puru mulai konflik, saling amet, saling bermusuhan. Laguq ita pin Nusantara araq sungedu, laguq becat na redamang ya, becat na selesai, alhamdulillah, pin Indonesia. Karena budaya no, akhlak no, langan utoaq telai, bagus pin negara Indonesia ni, walaupun na mayoritas Islam, laguq mele ita hargain dengan ndeqna Islam pun pin negara ente Indonesia. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari kehebatan na endah ulama-ulama ta leq Indonesia ni, ndeqna persoalan ya antara agama kanca nasionalisme ngarne. Antara agama kanca negara nu yaqna pertentangan ya. Agama na jalan, negara endah na jalan. Dua-dua na harus jalan. Ia pun nangetu Kiai Hasyim Asy'ari, Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, apangkatna hubbul waton minal iman. Cinta tanah air no sebagian daripada iman. Kumbeqna, karena kita ibu-ibu, perhatian, lamun na kacau negara ente ibu-ibu, bom misalkan, bermusuhan antara Islam dengan non-muslim, kira-kira maiq keleq tesembahyang? Tenang kita ibadah, ngaji maraq ngene, lamun ta bermusuhan? Ndeq ta tenang. Ia ampuq luar biasa na ulama-ulama ta harus na jalan dua-dua na antara agama kanca negara. Agama ta semangat jalanang agama, ta semangat menyiarkan agama Islam, laguq endah ta semangat ya memperjuangkan, menjaga negara ta endah. Kumbeqna, karena negara ni sebagai wadah langan ta laksanayang agama. Lamun ndeq ta tenang negara, maka ndeq ta tenang beribadah timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nu. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nano sekediq renungan ya. Karena nengkane bulan kemerdekaan negara Republik Indonesia nu. Nah, anteq ta tao nyukurin kemerdekaan no, anteq ta toang lelahna jerih payahna para ulama-ulama, para pendiri bangsa ente no merdekayang negara Republik Indonesia. Ndeqna mudah, karena no ta berusaha hargain jasa para pahlawan-pahlawan ta. Ibu-ibu muslimat, fatayat Pondok Pesantren Al-Mannan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq kat Imam Al-Ghazali sekediq. Desain dunia maraq ni, ibu-ibu, araq ita beragam ya, suku enta, bangsa enta, macem-macem model ta idup leq dunia ni. Nene kat Imam Al-Ghazali desain model kehidupan siq paling bagus. Lamun araq pikiran ta, oh, aku jaq mele kunang ne dunia ni. Na Islam doang selapuqan, atau na taat doang dengan selapuqan na. Ndeqna seru ngenong kat Imam Al-Ghazali. Kumbeqna, karena ne luar biasana ya kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala minaq dunia beragam-ragam maraq model dunia tepatin tesat ni. Kumbeqna puq tendeq teniq besai, ya karena Allah berfirman dalam Al-Quran. "Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidah." Apa artina? Seandaina kat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala no, kujadiang Ku mele minaq umat ni selapuqan jari umat si sai. Bangsana sai dan semacamna. Agamana sai dan semacamna. Laguq ndeqna mele Allah. Ninilah ya si miaq engkat Imam Al-Ghazali no, ninilah desain kehidupan dunia si paling bagus no, maraq kehidupan te dunia si tepatin te saat nini. Karena no, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pin Indonesia ni telu tejaga ukhuwah no, persaudaraan no. Pertama, tejaga ngarninna ukhuwah Islamiyah. Apa ukhuwah Islamiyah, ibu-ibu? Persaudaraan sesama Islam. Bentar. Ya. Pertama, tejaga adalah ukhuwah Islamiyah. Apa arti ukhuwah Islamiyah? Persaudaraan sesama Islam. Ya ampun, ibu-ibu, jangankan te sesama Islam, ya, dengan iaqna beragama Islam pun tehargain, ya, endah, apalagi na pada-pada Islam maraq ita. Laguq leq Islam no antaq mazhab no lueq, ya, empat. Beda-beda mazhab ta, ya, perlu ta saling hargain, perlu ta toleransi. Araq si maulid, araq si ndeqna maulid, ta saling hargain. Ndaq ke gara-gara no ta bermusuhan. Allah nyuruh ita, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Pada besekeq engkat desida Allah. No laguq ini jaq, gara-gara masalah guru, ya ita pecah belah dan semacamna. Sai nyuruh ita no? Setan, ibu ndeq. Laguq ndeq tapahamin ya, ndeq tasadarin iya. Nah, iya pun harus tajaga ukhuwah persaudaraan sesama Islam ta. Si kedua, si tajaga no ukhuwah watoniyah. Apan ukhuwah watoniyah? Persaudaraan sesama warga negara. Bareng langan ta idup Indonesia, maka ta bareng-bareng jaga negaranta. Araq, misalnya pengone araq si Islam, araq si Konghucu, macem agama, araq si Hindu, banojak lakum dinukum waliyadin. Tugas ta laguq kumbe angkunta pada bareng-bareng akur. Si ketelu, si tajaga no araq ngarna ukhuwah insaniyah atau ukhuwah basoriyah. Persaudaraan sesama manusia nda, persaudaraan sesama makhluk ita idup ne leq dunia ne, maka harus ta saling hargai. Nabi nta nyontohang ita lai, ibu-ibu. Nah, araq nyakan Nabi nta sallallahu alaihi wasallam berjalan dengan para sahabat. Kemudian ada araq dengan nyenterang mayat Yahudi, dengan mate Yahudi. Lalu kemudian Nabi nta sallallahu alaihi wasallam boteng ya, hormatin ya, boteng Nabi nta. Para sahabat berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dengan mate ini dengan Yahudi, bekan ke dem boteng maq basanta?" Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Bukankah dengan si mate ini adalah manusia?" Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Laqad karramna bani Adam." Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan anak keturunan Adam. Dan ini sama manusia ente doang. Apalagi ta sesama Islam. Iya ampuq butuh, nah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Butuh ta idupin dunia ni na lueq ilmu ta antiq ke ndeq ta becat-becat nyalaang batur. Iya ampuq na Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, apa pangkatna? Dengan atau orang yang mempunyai cakrawala keilmuan yang luas nu, ndeqna mudah nyalaang batur. Lamun sekediq ilmu ta ya bebecat, ta salaang batur. Nah, ini butuhna, iya ampuq nang itu dalam hadis Nabi nta no, tanuntut ilmu no sampai tamati. Enggak, nah. Dendeq ta merasa diri ta wah cukup ilmu ta. Ini sekediq renungan terkait dengan, ya, hari kemerdekaan karena masih tepin bulan Agustus no. Ya, bulan langan merdeka negara ta, negara Republik Indonesia no. Nah, kita bahas sekediq karena ini pengajian muslimat, ya. Ibu-ibu lueq, ya. Nah, ini kita bahas sekediq tentang ciri-ciri daripada wanita yang solehah, jadinya. Pira ciri-ciri wanita solehah, ibu-ibu? Ah? Mah, catne lupa, ya. Nah, selapuqan tane, ibu-ibu, pasti mengharapkan keluarga tano bahagia. Keluarga tano menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Araq ita kira-kira, ibu-ibu, mele ita keluarga ta berantakan? Ndaraq. Selapuqan tane mele ita keluarga ta bahagia. Nah, untuk supaya keluarga itu bahagia, salah satuna, ya, yang mempunyai andil yang besar no adalah istri. Karena seorang ibu no dalam rumah tangga no, ia no sebagai ibu guru bagi anak-anak. Ia puq piaq balenta, rumah tangganta sebagai madrasah. Bapak-bapak no, ya, para suaminta no, ia jari kepala sekolah. Jari ibu guruna, ino ibu-ibu no langsung. Nah, ia puq ita kadang-kadang demen ta nitip ya doang sekolah SD, laguq ita jari dengan toaqna kadang-kadang jarang tetelingo, jarang tedidik langsung anak jari ita. Nah, karena nolah butuh wanita seorang istri yang solehah. Pira ciri-ciri wanita solehah no? Nabinta sallallahu alaihi wasallam madaq ita, apa angkatna salah satuna pertama ciri-ciri wanita si solehah no, ibu-ibu, "Idza nazara ilaiha sarrathu." Apabila nagitaq ia si semamaqna, senang semamaqna. Nah, ini salah satu ciri wanita solehah. Araq ibu-ibu ngalamin ke lamun nagitaq si semamaqna lain, senang semamaqna? Araq. Ah, araq curhat bapak-bapak, "Lai lah aku, Ustaz, no tu. Seneng aku ngitaq ia nuka." Sai no? Seninaq dengan ternyata. Ia pun seneng ngitaq ia nuka. Kumbena? Karena seninaqna leq bale ndeqna jagaq diriqna. Ita lueqan kebalik isiq ta. Kumbena? Karena lueqan ita masih kurang ilmu ta. Biasana ibu-ibu lamun ta kondangan pengajian maraq kan, engesna luar biasa kan? Ah, maraq bidadari endah ruan kan itu. Nah, laguq biasana pas ta leq bale jaq ya, sebenarna ta berhias dan semacamna no untuk suami ta. Anteqna seneng semamaq ta, betah wah leq bale, ibu-ibu. Semangat ya begawean kan. Ah, laguq ita kebanyakan kan ngeno ya kebalik ya. Ah, bareh pas na rojaq, pas na ning peken beruq na enges. Pas leq bale tepung-tepung kelambina ya. Malik mambu terasi pas na leq pawan no masih sampai na tindoq mah. Ni semai, ni betah semamaq ta leq bale. Nah, ini si pertama ciri wanita yang solehah no. Pertama, "Idza nazara ilaiha sarratha." Lamun na pandang ia si semamaqna, semamaqna seneng ia si. Nah, si pertama tanda wanita soleh. Jadi lamun ta ngaji no maraq angkat guru ta no harus tersinggung ya. Ndeq ke aku kenana ini juga kan. Nah, si kita milih berubah. Terus si kedua, tanda daripada wanita si solehah no, "Idza amaroha ata'atha." Lamun na perintah ita si semamaq ta, ibu-ibu, becat ita nggawe ia, laksanayang na doang ya. Ni tanda-tanda wanita solehah. Ente jari dengan nina ibu-ibu, tajari istri no selama apa siq perintahang ite siq semamaq ta, deqna bertentangan kanca syariat, deqna bertentangan kanca hukum Allah, harus ta berusaha gawe ia. Siap ibu-ibu kira-kira gawe perintah semamaqna? Siap. Lamun suruh misalkan ibu-ibu tanda tangan siap poligami, siap ibu-ibu kira-kira? Berat nih deh. Nah, lalu salah satuna ya tanda-tanda wanita siq solehah no, lamun perintah siq semamaqna, selama na mampu, bau siq nang gawe perintah semamaqna, taatin na doang semamaq. Laguq lamun suruh tanda tangan poligami, jaq berat memang ibu ya. Mudah-mudahan selapuq semamaq atau suami ibu-ibu ni selapuq mudah-mudahan setia ya. Terus siq ketelu, tanda-tanda wanita solehah no. Wa idza ghaba anha hafizathu. Ya. Apabila na enang ya atau na berpergian semamaqna, aja, malik. Sudah datang nih. Nah, tenang, tenang, Bu, tenang. Siq ketelu no, wa idza ghaba anha hafizathu. Ne tanda wanita solehah siq ketelu. Apabila suaminya tidak ada, atau lamun lalo bepergian semamaqna, merantau misalkan semamaqna dan semacamna, mencari nafkah, jagaqna diriqna. Ndeqna selingkuh. Kemudian jagaqna endah harta semamaqna. Nah, ini tanda-tanda ciri-ciri wanita siq solehah angkat Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Siq pertama apa, ibu-ibu? Siq pertama, apabila suaminya melihatnya, suaminya akan senang. Idza nadhara ilaiha sarrathu. Siq kedua, tanda wanita solehah no, apabila diperintah oleh suaminya, selama tidak bertentangan dengan syariat dan hukum Allah, berusaha ya laksanayang perintah semamaqna. Siq ketelu, tanda wanita solehah no, wa idza ghaba anha hafizathu. Lamunna lalo bepergian semamaqna, berusaha ya jaga diriqna. Berusaha ya jaga harta benda siq tinggalangna siq semamaq. Ni tanda-tanda wanita solehah no. Ya, pok ta berusaha, ibu-ibu, jariang balenta no sebagai surga, baiti jannati, jariang balenta sebagai surga. Ini ta bareng-bareng, ibu-ibu, tiang endah belajar, masih becek ibu ta merariqnya setahun kurang ya. Laguq, ya, mudah-mudahan ta selapuq ta ni menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Mudah-mudahan selapuq keluarga ta bahagia ya. Ta berusaha jariang rumah tangga ta no sebagai surga, baiti jannati. Sebelum ta mati, nah jari surga, yuk ta berusaha jariang balenta. Ngumbe carana? Ya, salah satuna peran seorang istri no. Laguq ne biasana ibu-ibu ne bahaya ne, ne lueq curhat ne bapak-bapak ne. Biasana si girang miaq semamaq stroke dan semacam ne ibu-ibu kuat laloq nang omeang, deh. Lelah begawean lekan lemaq, uleq-uleq malik tao miang. Ini, ini, ini. Mendaq na stroke mati, nah, semamaq tang ibu. Ya. Lamun uleq begawean semamaq ta tesenyum, insyaallah telang lelah nang, kan. Sediayang ya nasi siapang na bagus. La ilo nene surga sebelum surga jemaq jeraq ta idup leq dunia. No, ta bau jariang balenta sebagai surga. Uleq semamaq ta senyumin dan semacam, wah, luar biasa. Ya pu araq bapak-bapak ngomong minta tiang, "Ustaz, sebenarne jaq nuke surga neraka dunia nu pin senyum seninaq dalangan nu. Lamun senyum jaq lain surga jamaq nu. Lamun cemberut nu, masya Allah, ya." Ya pu ite sebagai si mama endah nih bapak-bapak, harus ta berusaha dendeq sekali-kali ta miaq kesalahan timpaq seninaq ta. Kumbeqna, karena seorang istri no, seorang ibu-ibu no, ingetanne sangat kuat. Laeq taun laeq ta miaq kesalahan, jemaq besual ta misalkan malik, nginget, nah, masih ibu-ibu. Laeq ngene, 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 ie doang sebutne malik jari senjata. Nah, iya pu bapak-bapak senjata dan ini penting nih ya. Lamun ngome-ngome doang seninaq ta, enggak na sekeq. Teduq. Wah, na lelah ngome jaq, bareh nedoang diriq na wah. Oh, bareh wah na jeraq ngome jaq, jeraq dah wah ngome, Deq, kan? Jeraq dah ngome wah, Deq, jeraq wah, oke, aku istirahat, wah selesai. Atau lamun ngome doang jaq beli obat tidur, tindoq, wah, ya. Karena lamun telawan doang ya, ngeraos saling timbalit nih bahaya seda rumah tangga. Iya pu harus araq salaq sekeq mengalah. Nah, ini ya berusaha ya. Ad-dunya mata'un, kata Nabi ta. Dunia ini adalah perhiasan. Wa khairu mata'id dunya, dan sebaik-baik perhiasan dunia no al mar'atus sholihah. Sebaik-baik perhiasan dunia no adalah istri si solehah. Mudah-mudahan ibu-ibu muslimat Pondok Pesantren Al-Manan selapuqna menjadi istri-istri si solehah, si berbakti kepada suaminya, ya, selama no ndeqna bertentangan dengan ajaran Islam. Para hadirin jamaah muslimat fatayat Pondok Pesantren Al-Manan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna leq dalem rumah tangga no pasti araq kalana te seneng, araq kalana te susah. Kan ngeno perjanjian leq kan sebelum menikah, biasa susah senang kita berdua kan. Kita berpisah di bawah pohon jepun kan, mulai kan, gombal mulai kan. Laguq biasa nawah te berumah tangga lain, ibu-ibu ya. Apalagi pewah senior ya, laeq berumah tangga pasti araq doang cobaan te idup leq dunia. Araq doang cobaan te idup leq bahtera rumah tangga. Nah, laguq nengka kumbe caranta bareng-bareng nyikapin ya, anteqna tetep bahagia keluarganta. Mbe ciri-ciri keluarga si bahagia no, ibu-ibu? Araq doang ya, ciri-ciri lem ta kita, keluarga bahagia ni. Ciri-cirina pertama harmonis ya, ibu-ibu. Antara suami istri harmonis. Ndeq nawah besual dan semacamna. Ini salah satu indikator atau tanda-tanda keluarga no bahagia. Nah, laguq biasana kebahagiaan, kadang-kadang ibu-ibu leq luar doang tersenyum. Gitaq te dengan kan, leq medsos jaq kan, leq HP, selfie bagus leq pante, laguq padahal tao susah ni dah. Mbe na posting na siq bagus-bagus doang. Laguq padahal leq dalem endah araq doang ujian, ujian. Ya pu ite syukurin wah apa siq sadeqne siq Allah. Dendeq ta gitaq dengan ailah ya jaq molahne dengan nino, demenne dengan nino. Padahal belum tentu na bahagia. Kebahagiaan letakna dalem ati. Gitaq-gitaq te dengan ailah bagus balena kepengna lueq kenantana bahagia, lueq gantung diriqne dah ibu-ibu. Laguq te gitaq dengan leq desa nu kadang-kadang deh, kopi Ambon romantis dong kata seninaq semamaqne kan. Padahal Ambon gak kena nemai dong si dengan. Ini luar biasa. Ya, letak kebahagiaan no tergantung pin dalem ate, ate ente kumbe caranta nyukurin ya. Ya. Nah, pertama, ya, tanda rumah tangga yang bahagia nu pertama harmonis. Siq kedua, ndaraq rahasiayangna. Antara laki-laki suami dan istri terbuka ya ibu-ibu. Baik leq medsos misalnya ibu-ibu karena araq bajang ibu-ibu endah kan. Araq sing ngadu Facebook dan semacamna, nene ngembengna kata sandi semamaqna dan semacamna. Kumbeqna keterbukaan. Ndaraq seboq-seboqan leq keluarga nu, terbuka. Gaji ente sekene misalkan, kepeng sekene, terbuka, saling badaq kanca seninaq, seninaq. Ini tanda-tanda keluarga nu utuh. Keluarga nu bahagia. Udah girang saling seboqin deh. Lueq kisahna. Apalagi si mama misalkan pelit laloq seninaqna, seboqna kepeng bau galang. Karena dengan nina nu penciumanna tajem. Kendaitan doang ya, kadang-kadang dah kena seboq siq semama kan. Ah, ini luar biasa karena ibu-ibu no ya. Nah, luar biasa lelah no dah ya. Menjaga rumah tangga no. Terus siq ketelu tanda-tanda keluarga siq utuh no, ibu-ibu. Lamun araq perkelahian, perkelahian ya apa, konflik lah pin dalam rumah tangga, karena pasti araq kan. Awah doang dah besoal, araq ni wah besoal selamana merariq ne, ibu-ibu? Araq kepe ndeq pe besoal aja semamaq pe? Pasti wah doang kan? Ya nu bumbu-bumbu rumah tangga, ibu, ya. Biasa. Nah, laguq ibu-ibu, lamun naraq konflik dalam rumah tangga, tetap berusaha. Harus ada salah satu yang mengalah. Dendeq saling kerasin, si mama keras, si nina keras, ini bahaya. Ngoneq-ngoneq KDART dan kekerasan dalam rumah tangga, penjara itu dan semacam. Karena araq doang undang-undang nanti kan. Nih siq ketelu ya, ada yang mengalah, tanda-tanda keluarga siq utuh no, ada yang mengalah apabila terjadi konflik dalam rumah tangga. Terus siq keempat, tanda-tanda rumah tangga siq utuh no, ibu-ibu, araq pujian dalam keluarga no. Mbe pujian? Misalkan semamaq te ibu-ibu, megawean ya, lelahna megawean, uleq-uleq beq dauran ya, lap daurna ibu-ibu. Ai la lelah epe megawean semamaqku, mudah-mudahan pe tetep sehat. Nih ku piang epe kopi. Nah, araq pujian siq bagus, semangat jarina semamaq te ibu-ibu. Ndaq maraq siq ngeno, lelah begawean, uleq cemberut mah, nasi ndaraq, meren tendang ponjol lahir kan. Kesaut jarina. Kumbeqna, karena ite ndeq tao miaq semamaq te seneng. Ndaraq pujian te timpaq usaha semamaq te miaq tayang ite jerih payah nafkah. Ite endah misalkan si mama bapak-bapak, misalkan antak dengan nina nu ibu-ibu lelah ya gati. Mbena ngurus bebeaq, mbena mopoq, mbena nyapu, ai lelah gati. Ibu-ibu nu lueq pahalane ibu-ibu nu ya. Ndeqman ai la macem-macem pegawean ibu-ibu. Apa nano? Keselip misalkan bapak-bapak. Apa-apa bahasane pelih nu, asalaq lah. Alueq laluq ni sia nu, nyakane miaq jangan nu bapak-bapak. Apak jarina kan? Apa bahasa tepak ini? Ah, apai, ya. Apai laluq jangan nu misalkan. Nah, dendeq te becat-becat emosi. Selapuqne mele te gedekang dan macem. Nah, bagus siq te meringetin seninaq, seninaq te. Ngumbe carana? Ailah, sambil terasa iya. Ailah, luar biasa masakan pe awangku. Wah. Atau cayang, atau apa leq benang rawab pe? Ah, capun. Astaga, capun gitu ya. Ah, nah bagus kita nanggur ya. Misalkan maraq seberung. Apak laluq, apait laluq ya siq seninaq te siq lelah ne lueq laluq gawe. Nah bagus siq te nasehatin ya. Ngumbe siq te nasehatin ya? La ilah, sambil tangaken nasi no, la ilah, paut periapan dan ini cayang, tuh kan? Hah? Paut periapan dan ini. Laguq lamun kari sekali jaq de miaq jangan kene jaq kurangin siana sekediq, ngeno kan? Bagus siq te nasehatin. Dendeq langsung te gedek ke, gedek-gedek. Araq pujian te, endah gitaq seninaq te. Nene carante anteq ne tetep utuh rumah tangga, tangga te. Nah, siq ke pira wah nene? Siq kelima, tanda-tanda rumah tangga bahagia no setia. Baik ibu-ibu maupun bapak-bapak setia endah ya. Apa setia? Apa setia? Awak saling kangen, muda endah. Laguq nengka jaq lain arti setia leq dengan ibu-ibu, setiap tikungan ada nih kan. Ya, setia saling sayang. Sampai ya bau jaq sehidup semati kan. Ya, sampai ta berpisah, maut yang memisahkan kita. Nah, bau sampai tu, ya. Nah, kemudian siq keenam, tanda rumah tangga siq utuh no saling memahami. Karena ita ni antara laki-laki dan perempuan no pasti araq doang kurang ta, araq doang lebih ta. Kadang bapak no araq sifatna siq ndeqna bagus. Ibu-ibu no kadang-kadang araq sifatna siq ndeq bagus. Laguq pasti araq kelebihan dan kekurangan. Jadi ngumbe caranta nengka saling hargain, saling sempurnayang leq dalem rumah tangga. Terus siq kepituq no, tanda rumah tangga siq utuh no araq ngan dalem bahasa Sembalunna quality time, artinya ibu. Bahasa Sembalun. Apa arti quality time no? Nene waktu siq berkualitas. Mbe ngaran waktu siq berkualitas? Minimal sejelo no, ibu-ibu. Minimal araq waktu enta bareng kance semamaq ta. Diskusi. Yang ya kopi atau apa sedaqna, misalkan Ambon ke jaja ke misalkan. Nah, kemudian ngeraos suatu. Kumbe model ta jemaq nene. Apa gen ta siapang? Apa gen ta talet misalkan betani kan? Apa rencana ke depan ta dan semacamnya. Nih, berquality time, ada waktu yang berkualitas. Ta ngobrol berduaan kance semamaq. Nih, jaq kan ita girang cuek dulu ya. Kadang-kadang lekaq si semama bekerja, si senina bekerja, sampai bareh leq bale, ndeqna saling raosin. Ah, ini. Menu ita ke bu, iya pok, sehingga nih miaq hubungan ta agak renggang. Nah, nene ibu-ibu ya, ta berusaha hadirang quality time pin dalem rumah tangganta. Terus siq terakhir, paling tidak nene ya tanda-tanda rumah tangga siq utuh no. Araq waktu ibadah bersama antara suami kance istri. Misalkan tahajud, saling dodoq ibu-ibu. Araq ngeno ibu-ibu muslimat kira-kira. Saling dodoq epe. Pencerutinna muka ampe leq semamaq pe. Yang uras yang ta ibadah bersama. Araq kira-kira ibu-ibu ngeno. Ah, berusaha hadirang ibu-ibu. Berdoa bersama, doayang anak jari, keluarga enta dan urusan-urusan dunia akhirat bareng-bareng berdoa tuh. Araq ibadah bersama. Nene siq baluq ne tanda-tanda keluarga no utuh. Keluarga no kuat. Apa siq pertama ibu-ibu? Pertama harmonis. Ini tanda-tanda keluarga no utuh. Siq kedua, tidak ada yang dirahasiakan antara laki-laki dan perempuan, antara istri dan suami. Terbuka semuanya, tidak ada yang dirahasiakan. Yang ketiga, ada yang mengalah jikalau bertengkar. Siq keempat, ada pujian. Siq kelima, setia. Siq keenam, saling memahami. Yang ketujuh, ada quality time, ada waktu yang berkualitas. Yang kedelapan adalah ada ibadah bersama antara suami dan istri. Nah, ini siq baluq ni tanda-tanda keluarga no utuh. Kira-kira ibu-ibu muslimat, pira kira-kira di antara yang baluq ne wah araq pin keluarga ampe? Hah? Pira kira-kira? Masa ndaraq sama sekali? Nah, ta berusaha ya. Lamun ndaraq masih leq keluarga enta siq baluq ne, ya, anteqna kuat keluarga enta, anteqna tetep sampai maut memisahkan, ta berusaha hadirang siq baluq ne dalem keluarga enta. Setia saling beruk no harmonis, hadirang lamun ndaraq leq dalem keluarga enta. Sebelum na terlambat. Oh, na terlambat jaq Laila. Nih kebalik ibu-ibu, kuat yang kita endah ini. Kadang-kadang nyakana merariq jaq jeraqna hias diriqna, jemaq wah na jari bebalu jaq beru. Nah, ini nih, kebalik kan ya, ibu ya. Nah, jadi harus ta jaga ya, lamun ndaraq siq baluq ne dalem keluarga enta, ta berusaha cicil ya hadirang ya kediq-kediq. Anteqna tetep harmonis, anteqna tetep utuh keluarga enta. Nah, terus leq dalem rumah tangga no araq ciri-ciri keluarga no seda berantakan, araq endah ciri-cirina. Bahasa kerenna araq indikatorna, ibu-ibu. Entah gitaq ni keluargana besoal, waktu indikator berarti keluargana ndeqna utuh atau keluargana hancur. Laguq dendeq kita gosipang batur ya. Batur-batur suitai, ita-ita. Lauq ta berusaha ya piaq contoh yang baik. Apa ciri-ciri keluarga no ndeqna, apa ciri-ciri keluarga no rapuh atau ciri-ciri keluarga no ndeqna bahagia no, ibu-ibu? Siq pertama, nene bertengkar ya gara-gara hal sepele. Nene minaq keluarga sedan, ibu. Gara-gara hal sepele misalkan. Besoal, bebeleang, akhirnya saling jagur, nah, ngune-ngune, ya. Nene nyedaq keluar. Siq kedua, siq miaq keluarga no rapuh seda no, ya, marah-marah tanpa penyebab. Araq ibu-ibu kira-kira kediq-kediq gedek doang, ndaraq masalah, nah gedek doang itu bapak-bapak. Nene dendeq sampe nene menyebabkan rumah tangga no seda. Ya. Yang ketiga, siq minaq rumah tangga no seda no adalah tidak adanya keterbukaan. Selapuqna rahasia yang tersebut ta doang leq semama. Nene miaq rumah tangga seda. Ne lamun ndaraq keterbukaan selapuqna rahasia yang ta doang ne miaq rumah tangga seda. Siq keempat, ya, siq kepira wah? Ya, siq keempat, pasangan no merasa benar sendiri. Mbe maksudna? Na miaq, na apa na? Na nganggep diriqna kenaq doang. Kan ite kadang-kadang anu egois dalam diri ite kan. Sehingga semamaq te ndaraq celahna kenaq isiq ite ni salah ite. Tedengar julu apa alasan semamaq te dan semacam. Anteqna tetep utuh rumah tangga te. Kanca endah ta, apa nano? Ta tumbuhang rasa husnuzon. Apa husnuzon? Prasangka baik timpaq semamaq te. Ndaq ta becat-becat suuzon doang. Telpon pe semamaq pe misalkan jam 8 lemaq. Ndeqna ngangkat misalkan, sugul lendeng ijen, ndeqna ngangkat, husnuzon. Oh, sang semamaqku sang nyangkana mampir sembahyang duha gitu. Tenang perasaan te ndeq. Sang na mampir sembahyang duha. Bareh telpon te jam 12, sang nyangkana berjamaah, tenang sutik. Ini jaq lain, ta suuzon doang. Nong salah, itu ada, sehingga dia tenang perasaan ibu-ibu ya. Nah, ya ini nyebabang keluarga no, seda no salah satuna adalah ta selalu berprasangka buruk doang timpaq semamaq ta. Terus siq kepituq no, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq minaq keluarga no seda, tidak ada kejujuran. Apa endah? Ndaraq kesetiaan nini miaq-miaq keluarga no seda. Lueq atau ndeq ni dalam keluarga ndeq? Pasti lueq nini kan. Nah, laguq lamun araq siq pituq ne siq beruq no bacangang tiang. Ya, mulai ilangan bertengkar gara-gara hal sepele sampai ketidakjujuran. Lamun araq leq keluarga anda, ya, wah berkembang biak misalnya keluarga anda, mulai cicil ibu-ibu sediq adeng-adeng, ya. Anteqna tetep harmonis, anteqna tetep utuh keluarga anda. Nah, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaman ya. Masih ini nih. Nah, terus sekediq doang terus. Terus sekediq. Nah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuqan tane pasti endah mele ite ngitaq anak jarin te no menjadi anak yang soleh dan soleha. Araq kita kira-kira mele ngitaq anak jarin te no jadi dengan nakal? Ndaraq. Selapuq ta pasti menginginkan anak yang soleh dan soleha. Laguq kumbe carante anteqna soleh dan solehah anak jarin te no? Nah, ini ibu-ibu, tergantung ngumbe carante ngasuh ia. Piran lekan te mulai ngasuh kanak no, ibu-ibu? Piran lekan te mulai? Penjakana pira? Nyakana dalam, ibu-ibu leq luar. Piran ta mulai ngasuh bebeaq no ibu-ibu, adeqna jari soleh dan solehah? Hah? Wah, dan ini penting ibu-ibu ya. Langan ta mulai ngasuh kanak no sebenarnya ibu-ibu. Antiqna menjadi anak yang soleh dan solehah no, mulai langan sebenarnya no, mulai langan ta milih jodoh. Ya, milih ta anak ta bermutu kan harusnya jelas jodoh ta. Ya tuh ndeq ibu-ibu? Laguq wah telat ibu-ibu, ndak merariq mana bapak-bapak mana kan merariq ya. Persiapan untuk anak jarinta si deqman merariq. Apa kata Nabi enta? Tunkihul mar'atu li arba'in. Nikahi perempuan karena empat. Pertama, limaliha wali hasabiha wali jamaliha wali diniha. Fazfar bidzatid dini taribat yadak. Gitaq pertama sugina. Kalau mesugi jaq nih luar biasa ya. Bau naraq sugi, bagus masuk kriteria hadis. Si kedua, wah sugi ya. Misalkan gitaq kemudian engesna. Ya, karena enges ini penting ya ibu-ibu. Ya, antiq kindeq ta bosen ngono kan. Nah, laguq kumpiang kunten engka misalkan wah wajah ta pas-pasan ya, bata berusaha percantik diri ta. Si ketelu, ya, si ketelu no karena apa? Karena keturunan, keturunan. Keturunan dah penting. Si keempat karena agama, agamana. Laguq si paling penting adalah tapita agama, agamana. Insya Allah lamun kuat agamana jaq, araq pun kekurangan-kekurangan dalam keluarga, insya Allah bau kita saling pahami, bau kita saling mengerti. Nene si pertama mulai sebenarnya ibu-ibu, langan awal ta ngasuh bebeaq no, langan ta mulai milih jodoh. Nah, laguq ite si wah kedung ibu-ibu maraq ni kan. Ndak ke beganti, masalah itu beganti ya. Syukurin, nikmatin, perbaiki. Syukurin wes saling perike ya. Terus si kedua, langan ta mulai milih jodoh no ibu-ibu ya. Pas ta minaq ya ibu-ibu ya. Harus tetuang adab, harus tetuang ilmuna. Tahu lagi cacak tata cara ibu-ibu adab no. Laguq rani ten gajah terukat wah merariq soalnya. Legend yang mantap merariq soalnya. Pertama yang beli jodoh, si kedua pas ta minaq ya ibu-ibu. Harus terjaga adab ta, akhlak ta. Ngumbe adab ni ibu-ibu? Lamun ta ya berikhtiar, ya minaq anak nu. Mudah-mudahan jadi anak soleh dan solehah nu. Ya, uduq jadi julu ibu. Ya. Uduq. Neneq adabna, milih ta anak soleh dan solehah kan. Araq ibu-ibu kira-kira uduq jadi julu ya. Eh, lah modal semangat doang kan ini. Pertama uduq. Jeraq ta uduq no baca doa. Ndak lupa doa. Apa doana? Yuk. Apa doa ibu-ibu? Ai lalai na merariq lupa doa ni bahaya ni ya. Allahumma barik lana fima, mah doa mangan ni ibu-ibu ya. Ni iya nu. Allahumma jannibni syaitan wa jannibis syaitana. Mah, lupa na doa ni, modal semangat doang ni, pilih anak soleh, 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 soleh. Ini akhlak ta, cara ta berikhtiar. Antiq ta mau anak si soleh, kanca soleh, solehah. Mulai langan ta minaq jodoh, kemudian nyakan ta proses, ya berikhtiar minaq ya, kemudian si ketelu no, masa pengasuhan anak no, setelah na kanak-kanak endah, ya, terjaga pergaulan na bagus si tendidik ya, terutama ya bacaan Al-Quran na, ta berusaha mana-mana Fatihah ke ita ngajar ya, ya. Kumbekna, sama jemaq mati, ta misalkan ninggal, ita bejulu misalkan. Kemudian tau ya maca Fatihah, ngajar ta ngulang-ulangin ta doang sampai tau. Nah, setiap na maca Fatihah, setiap na maca Al-Quran, misalkan tau ya ngaji si ita, insya Allah tetap na mengalir pahalana timpaq ita. Nah, ini karena ya lem ta mati nu salah satu i mengiringin ya nu ya nagin terputus adalah ya amal solehah atau ilmu siq bermanfaat, ilmu wah ngajar dan ya. Karena wah jamah dulu. Ya, cukup bah ya, wah lebih wah jam. Kalau mudah-mudahan ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan keluarga ente selapuqan tene ya, tetap mudah-mudahan harmonis, tetap menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Mudah-mudahan selapuq keluarga ente sampai anak keturunan ente mudah-mudahan na pada bahagia. Nah, ya, araq ke gena usulan. Araq ibu-ibu. Saya dua lah ya. Nah, masyarakat ngene ya, dalam bahtera rumah tangga nu pasti araq lain karakter te bu ya. Kadang si istri sabar, kadang semamata agak kerasan. Barulah kemudian kita berusaha saling sempurna, sempurna ya. Ya laguq ibu-ibu, insya Allah lain istri Fir'aun ngarnina Siti Asiah juga. Kekumbe gawat nih Fir'aun ibu-ibu. Ke. Ilahi sampai siksa nah Siti Asiah nih. Fir'aun nih tetep na sabar dong Siti Asiah. Iya pun luar biasa sih janji na surga di sida Allah Subhanahu wa taala. Lalu araq pun misalkan di keluarganya ya, misalkan semamata ya, mun ia jaq egois lah bahasa kan, mun ia turutang ta doang, laguq ita kadang-kadang dia turutang ita, mungkin ya sifatnya itu ya berusaha ada yang ada yang tetap kita berbuat baik timpaq, karena dia adalah suami kita. Dia adalah imam kita. Suami nu berat ini tanggungan ibu-ibu. Ya pun angat Nabi ente sallallahu alaihi wasallam, apa angkat Nabi ente, seandainya nasadi aku sida-sida Allah Subhanahu wa taala merintahang manusia sujud selain kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya yen kunyuruh dengan ninamu sujud timpaq semamaq, semamaq. Ini saking luar biasa tanggung jawab semamaq. Ya. Saya sabar aku dulu ya. Nah, ini kumbe nah karena semamaq ibu-ibu selain pin dunia pin akhirat yang tanggung dosa anda jadi istri. Ya pu ite jari dengan mama, jari bapak-bapak ni tanggung jawab dan bin seninaq, seninaq ya pernah Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum." Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Ada ngadingang ya. Kayak semama kita misalkan egois dan semacam ada ngadingang. Ya, tapi yang contoh si baik, si bagus, tak pengertian timpaq insya Allah ngoneq-ngoneq berubah ya. Lemes sekat doa ya. Ya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala maha membolak-balikkan hati. Yang penting insya Allah lah. Yang dia terparah lalu maraq Fir'aun ya. Nah, gitu kan. Ya. Mudah-mudahan ya. Araq pun kita misalkan semamaq ibu-ibu si hadir ini mudah-mudahan nah, semakin baik, semakin bagus, semakin romantis ke depannya ya. Selaku ya. Cukup baik ya. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Informasi alam kali ini muslimat. Ya, lapan. Wah, itu udah. Ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman kami melanjutkan timpaq waktu ketua-ketua muslimat yang bernaung di bawah Pondok Pesantren Al-Manan Baguineda. Jadi silaq jumpa pada moto, tulu, dengan pentolan pun spanduk lain kota lain. Barangkali bagi ibu-ibu ketua muslimat Fatayat, antuk pada moto dengan tulu, karena ketua dengan pentolan pun spanduk di kota lain. Terima kasih.